I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa khyrngiat ka manbei hadien wa chem ya i met yap yong i khonbo hapoh plastic, iwa da sma da tung la kam cheiwon hi eh ha ka nala wa em hajan yung yong ka. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha i subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteng choh choh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ ton sdang i cha ki khubor. Hei yatoh wa i khonbo wa chah noh dushmon ha Nongdeiñ Nongstoiñ ka West Khasi Hills District, ynnin ka sngi ka 11 tarik u bnai wa 8 2022. Hei wa i met yong itæ i khonbo wa dang kha da chem wa song ya i hapoh ka muna plastic rong yong. Wei da noh ya i hapoh ka nala wa em hajan yung bru, hajan ka Meghalaya Rural Bank. Katkam ka FIR wa ujor da ka manbei wa chem nyngkong ya itæ i khonbo, da ong ko wa la ar le sngi sniaw ko wa em wa sma pyut, tangwa ym em u suba sih ko iyi iyi. Neitæ won itæ i sma nang jor i, wei da sma haduh wa da poi u pud wa ym ye chah de ko u ap, hei wa da lai pait ko dei lai pait wa iyi sang itæ wa sma cha wa palat pud iwa ym juh sniaw ko mynnu mynnu. Kat how yoh da khyrngiat ko wow chem da i khonbo hapoh plastic. Neiliang katæ ka manbei da suba ko wa da em wa noh dushmon ya itæ i khonbo ha katæ ka nala wa em hajan yung yong ka. Wei ka takit wa bniah dang lai ko chakhmat.